amazing. Cu wec lɛr yi wi̱i̱ riaw. Luɔl du rɔ yi wi̱i̱ riaw. Thimɛ lɛ dul cɛ wec yɛ liŋ. Kuoth dharam ma tim ŋɛ nuäär. Cäŋ run ni ci wi̱i̱ ku wee yɛ wec wä thiec kiɛ ti wec ku laan. Ani jal jal lɛ kɛ mɛ. Ti wec mɔ lɔc yɛ mu tɛɛl. Paŋ paŋ mal bɛ da wec nuäär. Wec du laan cɛ ruac dɛ lɔc. Cu nuäär a lap dan nɛ kɛ. Lan bi jiö la man nɛ kɛ ti wän. Ran kaŋ wen nɛ ku. Wen nɛ ku wec ku cu. Cu wec lɛ yi wi̱i̱ riaw. Luɔl du rɔ yi wi̱i̱ riaw. Honorable Simon Gatich, jiɛ mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Karkon mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Albino Duo mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Bol Duo mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Bi thok mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. It's amazing. Cɛ lɛr kä mal yin diaal, ŋu tɛkɛ traffic, tɛkɛ traffic ɔ, bia pälikä. Ɔ tɛkɛ traffic. Ti bäkɛ lɛl amath. Ma cuɔl nyääk. Ma ti̱m piny kɛ däpir. Ma wä mɛ cɛ riɛɛrä. Ti rɛc kɛ ti raar. Ma ɣän bä li̱w la nuɔ̱ɔ̱r koc ɛ kuth i̱ cɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä ji̱n. Aŋa nuɔ̱ɔ̱r mɛ tiɛl. Kuɛ ŋu tɛŋ ko̱ŋ. Bɛ yɛ ner yɛn diaal bɛ yɛ lɛr kä mal kɛ time wek wä. Kä ŋuan ŋuan kɛ lɔŋ walɛ, but bɛ lan ni ti kɔn mi ti kɔn go̱r kɛ ɣöö nɛ bi ba liŋ anath. Bɛ lan ti mi alɔŋ. Cä ŋäni muɔc waŋdä kat ma tɔt cä lɛ niɛn. Ɛn muɔc waknä kɛ kat, ca la ŋaŋ niɛn kɛ ɣöö sometime cɛ la ŋaŋ niɛn. So ɛn muɔc waknä kɛ kat cɛ la ŋaŋ niɛn. Cɛ ner kä Uganda, cɛ ner kä Kenya, cɛ ner kä Ethiopia, cɛ ner kä Morocco, kä cɛ ner kä Libya, kä cɛ ner kä Tunisia, cɛ ner kä Europe, cɛ ner kä America mɛ kɛ thiaŋ, kä cɛ ner kä Canada kɛ thiaŋ, kä cɛ ner kä Australia kɛ run waŋ yɛn wä diaal tiak kä Australia, gua̱th ni kun diaal, cɛ ner cɛ lɛl kɛ malɛ. First, thank you along. Bɛ kɔlan, thank you. Kɛ yɛn wä diaal. Tiɛ kɔn i̱ kuran remember ɣöö ŋän kakɛ den kɛ den tɔaŋ. Ram mi tekɛ den kɛ ŋän den dee cɛ la palä. Ɛ ŋän wur mi ca den dee la palä. Nɛy tiɛ kɔn i̱ ti raan kɛ den kɛ den tɔaŋ ci raan wen nɛ kɛ lɔc ɛ ci kɛn kä yɛ lar ŋän. Ci wee kɛ lɔc wur bä den tɔaŋ bɛ luä. Ɛ den kä ji̱, mi wi̱i̱ di gua̱a̱dɛ wä jiɛ. Wa ci ŋun den wä biɛl ŋun. Kɛ wä cɛ thiec kä ɛn den kä yɛn nuɔrɛ, ɛ den kä yɛn ka nuɔrɛ, kɛ mänɛ ma nuɔrɛ, mänɛ wunä nuɔrɛ, ɛ den kä yɛn. So takɛ ɛn den dä, takɛ ɛn den dä kɛ yɛn, yɛn i̱ tëë kɔn i̱ ci raa lɔc ɛ pat. Ɛn wä ram ɛ ŋäth rɔ wä nuɔr, tanɛ kɛ ɛn den kɔn i̱ ji̱. Mɛ wi̱i̱ gua̱a̱ wä jɛ bi ɛn den du. Bi ɛ luny bi ɛ kam nuɔrɛ, ci kam ni jɛ den tɔaŋ, kam ni jɛ nuɔrɛ. Ci nyi bol, Nyabiɛl, sorry, Nyabiɛl pal, kä dhɔr in cɔal, bä kɔla na announcement ni bä kɔla wä kä news, Nyabiɛl pal, dhɔr in cɔal Washington Seattle, kä Washington Seattle Nyabiɛl pal, Mandit Nyabiɛl pal, cɛ yokɛ ti kut arɔw cɛ kɛ deposit ya kä kan cɛ kɛ jiɛ wä run. Kä kan, jɛn ni dee ŋän ni dan. Takä wun ni dee dun dee yuɔr piny ni wä thi gua jiɛ ni ji̱. Ci ku jiɛ tɛt pan cɛ ŋä bä go̱r cɛ ŋä jiɛ. Cɛ nyin kɛ cɛ kɛ deposit bikɛ wä luaani ti kɔn luak kɛ na. Nyakɔŋ Tudɛl. Kä dhɔr in cɔal Nebraska, kɛnɛ nyiekɛ, la man Nyawurä, kä man Nyalip, cɛ yio̱w, ka yio̱w kɛnɛ kam raar, but cɛ kɛ nin, cɛ ŋä jɛ kɛ warɛga diɛn na la jɛ kɛnɛ kɛ Walmart, Walmart cɛ nin, bäkɛ kulɛ wä ca kam raar run kɛ muɔlɛ kɛ muɔlɔ, ŋua̱ tekɛ gua, cakɛ ba kam raar, man Nyawurä, kä man Nyalip, man Bal, yio̱w ɛ tɔ, man Bal Kuduɔp, yio̱w ɛ tɔ, cɛ kɛ nin, but ŋutɛ ka kɛn na kam raar. Kɔn banɛ dukan nyimandan ni Nyibol Tuɛl. Kä dhɔr in cɔal Canada, go̱rɛ wä bia jɛ support yɛn ji̱ Canada bia la wiaa luaadɛ, bia kɔk luaadɛ. Kɛ support inan in go̱rɛ ɛn Nyibol pal support kɛ wä nɛnɛ. Ɛ support kɛ wä bi na kɔk kɛ jɛ. Ɛ support kɛ wä bi na kɔk kɛ jɛ. Man Nyawurä nɛ nyɛn Nyakɔŋ. Mi ci ɣɔw tëë tuɔɔr kä Pangak mi ci tuɔɔk kɛ ci buŋ Pangak mi na nyi ɛ ram kɛl mi la ŋal pɛth alɔŋ kä ɣöö duundɛ. Bɛ ŋal cop kä ɣöö bɛ wä kɛ ŋuɛn. Cäŋ mɛ kärnɛ kärɛ ni lar ŋä wun nɛ. Ɛn nɛ ti̱ti̱ bikɛ wä kä dhɔɔl kä ti̱ti̱ bikɛ lɛl mɛn kärɛ ni kuën ŋä mɛ. Duŋ ko̱r mɔ ci tuɔɔk kä wut tuur ɔ diɛw jɛ. Bɛ ji̱ buɔ̱n kiɛn, bi Nyakɔŋ copɛ ni kɛ lɛ, cäŋ mɛ kärɛ ni lar ŋä mɛ kakɔ ni ruac kɔn jɛ. Bɛ kulɛ ca yɔrä kä kocä ker let kä walɛn. Nyatuɛl go̱r kɔ ba luɔk kɛ yɛn ji̱ Canada garɛ wunä, luanɛ business ni kɔn, ji̱ Canada, luanɛ business ni kɔn, nyimandan ni Nyibol Tuɛl, la go̱rɛ kɔ ɛ warä, mani yɛn man jɛn kɔ dam ni bä, la go̱rɛ jɛ ɣöö bia business ni kɔn, bia kɛ luaŋ. Musician ni kɔn ti kɔn in gɔw ti kɔn in la ti kɔn kɛɛl. Ci tɔ musician ti kɔn in la bun nɛ, ŋän wakɛ wa na wil, kä wakɛ wa Gɔg Rial, kä Gɔg Rial, nyɛn Gɔg Rial. Ci tɔ music mi, ci tɔ music nuɔrɛ Gɔg Rial. Music na kɔn ti kɔn cie mi pacɛ ŋa̱r cie kɛ Cuɔl Nyaga kɛnɛ Cuɔl Nyaga kɛnɛ panana ni pay ben kɛ panana kɔn dial ti thin wän kɛ Kim JJ. Kɛ garä dial kɔn Kim JJ cɛ mi gɔaa kɔn lɛl cukɛ jiɛn tuɔ ram mi tëë juëc wä gulɛ kɛn duel wal. Wä panan mi ciɛ kä mi tëë juëc wä gulɛ kɛn duel wal tuɔ wä motivate. Nas Kim JJ ni panana kɔn ni cuŋ kɔn kɛl kɔn nuɔrä. Ma panan ti ɔ kɛn ma nya JJ kɛn panan ni diali kɔn ni cuŋ kɛl kɛ nuɔrä. Ti cuŋ ran kɛl kɛ do̱n nuɔrä. Go̱rɛ wä banɛ kɛ la cuɔmnɛ, banɛ kɛ jiök we hear your music. Ci mɔ panan kɔ la kueth na tɛ panan kɔ tia ti ci kɔn gɔw medan. But thaban panan, ca lär yɛ duɔ tɛ kɛ tham panan. Ti la wä depressed, mi ci tham panan lɛ ben nhial bikɛ depressed, mi wɛ kä pen kɛ wä go̱rä nɛ mɛ ca mɛ ben a wä kueth. Panan kɔ la kueth kɛ na cuɔrɛ wä thin. Cuɔrɛ ruac kɛ kɛ cuɔrɛ kɛ la guiy ɛlɔ̱ŋ bä kɛ ɣöö kɛn mi carɛ jɛ kuth kɛ naath palɛ kɛ bä kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛn raan tɛkɛ ta̱a̱m lärɛ mi gɔaa mi a kɔ lo̱k ti gɔw mëëdan cikɛ wiaa gɔaa mëëdan. Kä ca kɔ lo̱k ti gɔw pal nɛ kɛ mi ci raan mi ci kɔ la panan mi ci jɛ kueth kɛ lo̱k nuɔrä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛkɛ mi dee kuŋ thuk la palɛ kɛ. Cuɔrɛ kɛ la go̱rɛ wun nɛnɛ ɣä cäŋ kɛn wa Wil kɛ wa Bar kɛ Dhɛl kɛ kɛn wa kä Kiir kɛ ɛ wa wä thin pal nɛ kɛ bä mi ci ti gɔw di a kɔ la kɛn. Lanɛ mi gɔaa nanɛ ca kɔ la raan mi cɛ mi gɔaa kɔ lɛl banɛ jɛ la thank you. Canɛ jɛ bi bi lo̱ da̱a̱r ɔ kɛ wä cɛ cuɔp lɛɛr kɛ wä cuɔp lɛɛr. Nɛ ŋɛn dee ŋä run mi ruac yɛn wärä mɛ run dɔ̱ŋ dee tɛmɔ dee tuɔɔk kä ŋä dee rɛ ŋä cuɔp lɛɛr dee rɛ ŋä cuɔp lɛɛr la rɛ kɛn wärä ŋä yɛ cuɔp lɛɛr. Ɛ ram mi ci direction dee cɛ change mëë la tekɛ jɛ. Ram ba wä nuɔrä cɛ cuɔp lɛɛr. Ram ba wä nuɔrä ɛ cɛ cuɔp lɛɛr. Ram cäŋ cɛ cuɔp lɛɛr. Cuɔnɛ jɛ la go̱r ni wun ni ram banɛ jɛ wun cuɔp lɛɛr kɔn bä. La go̱r ni luɔk kɔn. Tɛ pana la kueth ni kɛn bikɛ ben ba gaat kueth kä ba wun kueth kä ba män kueth cuɔ la diɛɛr ɛ kɛ. Ca ti kɔ ya kɔ lɔ kɛ nuɔrä kɛn. Kä la ki̱r kɛ thuŋ nuɔrä kä kɛ gaat nuɔrä. Banɛ kɛ pälä kä. I don't mention anyone. Thil ram mi go̱o̱rä wä bä lat ɛ ŋak kɛ ŋuak kɛ nyɛ ŋu kɛ nok cɛ jɛn. Panandan in gɔaa nɛ nya juɔk kɛ Canada. Ci ni lɛr kɛ mal nya juɔk bi Kuoth bɛ ci Kuoth yɛn a gaatku. Ko cuŋ kɛ Nuɔr all the time. La ri show ni ti kɔn ti kɔn luɔ Nuɔr kɛ nya juɔk. Bi Kuoth bɛ ji̱ puɔth yɛn a gaatku kä Canada. Ɛ jɛ nɔnɔ panan diaal kaŋ jɛ kä Australia garɛ diaal bi Kuoth bɛ yɛ puɔth. Comedy na kɔn ji̱ comedy ti kɔn ti a lar kɛ comedy. Ti kɔn lar kɛ comedy na kɔn liɛp ni na la dɛn ni na ti liɛp ni na kɔ bi na kulɛ wä ma bɛ na. Panan na kɔn ti kɔn la lar kɛ ni ŋuɔ la wä bun wa lɛŋ ni news mi na ni cɛ wä dee bi liŋ kä cɛ kɔ thil guak wä cɛ kɔ kä. Ji̱ comedy na kɔn lar kɛ comedy na. Please continue doing the comedy. Tɛkɛ comedy mi cɛ kɔŋ guic. That's comedy, two comedies ti bɔ ti cɛ kɔn in, and I will say one of them. Kɛn a rɔ bä kɛ lar kɛɛl. Tɛkɛ comedy tɛkɛ gat ma bä kulɛ ben comedy darä wä ti tɛ wur in cɔal Madid kä Ethiopia. One of the young men kɛ dhɔl ma tɔt ma mɔ comedy ŋuan dhɔl tin mi ci jiɛm kɛ comedy. Madid, bi Kuoth bɛ ji̱ puth gua̱a̱th ti nɔ kä Ethiopia kä Gambɛlɛ. Bi ni̱n ku ba diɛɛr rɛp kä bi yɛn ɛ comedy yɛn ɛ ma̱th ni ku diaal ɛ comedy ni kɛɛl. Bi comedy du bɛ gɔaa rol bucnä, bi Nuɔrä rol bucnä, bi kɛ la moc ti dɔl kɛ kɛn. Ɛ tɛ comedy gar kɛɛl ɛ diɛn gar mi pɛl pɛl mi a thin ma lar kɛ comedy kɛn ɛ nyiman. Jɛn cɛ ŋu cɛp, jɛn cɛ nyam jiö nɛnɛ, one of the comedy cɛ nyam jiö ŋän, ci nyal wä ŋän bä da̱ŋ, ŋän bä da̱ŋ, ŋän bä da̱ŋ. Ŋän bä da̱ŋ, which is, that's a very good funny. Kä lakin jɛn tɛkɛ ɛ history mi gɔaa. Cɛ wee ŋän bä da̱ŋ, ŋän bä da̱ŋ, ŋän bä da̱ŋ, bä wä ciɛ mara, jɛn nyal. Bä ciëndu bɛ päl, ciëndu mɛ ciɛ ŋɔŋ yak, ciëndu bɛ päl. Ca jiɔ nya, ca jiɔ garay wa. Ci duɔ ciɛ muɔrä. Man gal ŋumɛ wec, ɛ bä wä ciɛ mara, cɛ da̱ŋ, kalas cɛ thuɔk, nya mar cu wä, ɛ bä wä ciɛ mara. Cɛ nyam mi jay wa bi wä ciɛ muɔrä. Kä män ŋän bɛ bä wä ciɛ mara bä. Bä wä kä mar. Ŋän bä wä kä mar, bä wä mar. Ca jiɔ, cɛ garɛ jiɔ nɔ, ca jiɔ garɛ män ŋän bä. Bä wä kä mar bä. Mar ram mɔ man kɔn ban bä la ni cieŋ. Kɔn ban wä ban cieŋ ban bɛ lɛl. Tɛri ma mi cɛ jiɛ nɔ wä män ŋän bä wä kä mar. Cɛ wä kä gaat. Ca jiɔ gaat bi wä kä mandiɛn. Cɛ nyam a jiɔ gaat bi wä kä mandiɛn. Kuɛ jɛn dhol wɛ kä man. Kä jɛn nyal latdɛ wä wɛ kä man. Ku gar thurɛ wä kä mar. Kä jɛn ca jiɔ dhol bä kä mar. Finally, cɛ dhol wä thiek kä gaat. Ca jiɔ gaat bi wä kä mandiɛn. Kä mandiɛn ɛ jɛn. So biɛ ku ŋäc wä nɛnɛ anytime kɔn ni canɛ nyɛn ɛn nɔ la cärɛ kɛ example mi gɔaa. La ŋa̱cnɛ jɛ ɛ ɣöö cieŋ mi cɛ tɛɛr riɛk, mëë cieŋ mi ɛ da̱k. Especially at this time, cɛ time ɛ wal. At this time, time wal a naŋ wur gaatkɛ. Time ɛ te di pany mi ci ciɛk, mi cɛ da̱k. A jɛ ram mi responsible a wä ciɛ man ni kɛɛl kɛ gaat. Canɛ ŋa̱c nɔnɔ, and it look funny, but it's reality. Tha̱a̱ŋ na ba guic kɛ la funny, but it's reality. Ko män kɛ la wä duɔth gaat ni walɛ. So kɛ la wa bany gaat, gaat kɛ gaat män. A jɛn kuël a jiön a jɛ ŋän bä wä cie marä kɛ nyal a jɛn bä wä cie manä. Cɛ dhol cɛ cɔr wä thiek kä gaat ca jiö gaat bi wä cie manä. So ko man diɛn an bi wee kä kɛɛl. A jɛn mi wee bi wee ni jɛ däk a cieŋ. Gaat bikɛ wä jɛ kɛɛl kɛ gaat bikɛ duɔth kɛ jɛ bikɛ ra wä dhɔr man. So ina biɛ ŋa̱c ɛn wä responsible. Mëë ci cieŋ mi yɛ da̱k kɛ yɛ wä tekɛ mi cikɛ lɛ. Ɛn gaat la wä kɛ duɔth kɛ ciek. Canɛ jɛ nɛn kä Western World lɔŋ ni kumär kɛ mi la joc jɛ rot cieŋ. Bi gaat bikɛ duɔth kɛ ciek. It's a good comedy. Thank you ni kɔn cia jɛ liŋ gɔaa ban ŋin bɛ fasiru cäŋ kɛl. Nyuɔth ni yɛ mi tɔth thin wä nɛnɛ. Ɛ comedy mi gɔaa mi nyuɔth jɛ wä nɛnɛ. Mi wi̱i̱ da̱k wä lar. Ji̱n nyi maar wä bä da̱k. A bɛn ŋin bä dhɔr maar, bä ram bä dhɔr man. Bi gaat kɛ wä dhɔr man jɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Bɛ dhɔr maar kɛ kärɔadä. So it's still here. You the one will go with the kids. Ɛ ji̱ ran bi wä kɛɛl ɛ gaat. Nɔnɔ, example mi gɔaa lɔŋ kɛ comedy mi gɔaa. Second comedy, ɛ comedy kä Jubɛ, gat in cɔalɛ General. General, jɛn go̱o̱rɛ nyal. General jɛn go̱o̱rɛ nyal. Ma cɛ ben go̱o̱rɛ nyal ɔ. Mi cɛ guic. Cɛ guic wä jɛn ca bi nhɔ nyal. Guic jɛ nyal. Bɛ nhɔ ni rat ca bi nhɔ nyal ko jɛn. Ɛ comedy, but it's a good comedy. Cɛ guic ca bi nhɔ nyal. Mi cɛ guic ca bi nhɔ nyal. Cɛ talpondɛ kan. Cɛ rɔɔdɛ mathilu la bi wä yɔɔt Tut Kɛw kä, cɛ wä Tut Kɛw kɛ luaak. Gat kɛ luaak malɛ. Tut Kɛw ji̱n a thi̱n. Gat kɛ luaak. Ji̱n a thi̱n mali. Tut Kɛw ji̱n a thi̱n mali. Ŋän te di pa̱ny. Cɛ jiɛn talponu. Kualɛ yɔn ji̱ kɛ jɔw. Cɛ jiɛn talponu gat kɛ luaak. Kul jiɔn ŋä tiɛ kɔn diɛ kɛ bä naŋ. Gat kɛ luaak bä ben, bä ben, bä ben. Arbia dan ɛ kämi ŋä. Arbia bä ben wä dämaarä walɛ thuaak dä ba ben kɛɛlɛ walɛ kɔn jɛ. At this time nyal guic tɔk Tut Kɛw mi a cɔl. Kä car kɛ a yio̱w dola lär. Kä ca lar nan in guic kɛ min dee lɛl. Ci nyal jiɔn ɛ gar ma kä jiɔn nyal nan malɛ ni nyamɛ. Nyal jiɔn malɛ ni dholɛ, malɛ ni dholɛ. So here is showing ɛn ɣöö tha̱a̱ŋ nath, especially kä Jubɛ, ji̱ nyuth ji̱ ɣöö tha̱a̱ŋ nath interested in just in money. Tha̱a̱ŋ nath la ji̱ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r kɛ ɣöö ni liak rɔɔdu kɛ ɣöö tɛkɛ mi tëë ji̱. All those things are funny. Nyuɔth jɛ tɛkɛ mi nyuɔth thi̱n. Ji̱ ram ni di̱t ran ŋäc jɛ wä nɛnɛ go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱ri wä bi dep kɛ rɛy. La go̱o̱ri wä rɛy bi thok kɛ bi muc kɛ muɔl. Jɛn cɛ ca bakɛ dɛ cɛ yuɔr kɛ Tut Kɛw. So kɛ wä ba kulɛ wä nɛnɛ nyal cäŋ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Dhol maarä kɛ Tut Kɛw. Bɛ luäŋ kɛ bɛ rial thi̱n bɛ rik kɛ luäŋ kɛ rial thi̱n kɛ ram mi maarä Tut Kɛw. Kä ci ruac ni kɛ Tut Kɛw kɛ luaak bɛ rik kɛ bɛ kɛ luäŋ kɛ rial thi̱n. Ama nɛn den tɔaŋ ma mi yaŋ ji̱ talpon Tut Kɛw kɛ luaak bä. Dee bɛ yɔr kä dee jiök gar kɛ luaak duɔ̱c yɛn i̱ diaŋ kɛ caŋ ŋuɔ̱t mi diaŋ ni yak kɛ gar kɛ luaak dee lɛ ruac. Dee jiök Tut Kɛw gar ma Tut Kɛw, Tut Kɛw dee lɛ ruac bä. I'm not a comedy, but I like the comedy. Sorry for that. Cä go̱o̱r talpon Tut Kɛw, but I like the comedy. Ɛn jɛ nɔnɔ. Mi wa bo̱o̱dɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä kuɛn bä wee Tut Kɛw kɛ luaak. Jɛ ram mi naan ni mɔ gua̱a̱r. Cɛ rɛ kɛ mi ca tuɔɔk. Kuɛn di kɔn cia nɛn wä la wä raar ɔ mi kɛ gua̱n. Gat mi gɔaa mi te mi kɔn la wali mi te yio̱w. Bi kɔn la governor. Kä state dɛ diɛn mi te te dɛ kɛ luɔɔr kɛ ɣöö bi kuɛn nyaadu kulɛ gɔaa. Yio̱w ni ɣöö gat ram mi dan. A jɛ ram mi dan i̱ kuɛn lat kɔn nɛn kɛɛl kɛ ɣöö bɛ kulɛ tek kɛ ma, bɛ kulɛ tek support mɛ bi ben. Mi wa jiöŋä ni wa kuɛn gat kɛ luaak Tut Kɛw, jɛ ram mi naan in bi la gua̱a̱r bi ŋä wä represent. Cuɔrɛ gak, cuɔrɛ jɛ guic i̱ wä nɛnɛ ŋän Tut Kɛw kɛ luaak, a cɛ a tiak. Go̱o̱r ni wä bɛ support ɛ bɛ ŋun Tut Kɛw kɛ luaak. Yaŋ Facebook kä, kɛnɛ yaŋ naan wa kuɛn. Yɛn in but bia liŋ, gualɛn, bɛ la. Okay, hey, gualɛn Gat Macar. Ɛ jɛ ni bia liŋ yɛn nuɔrä. Gat Macar, ɛ bä talpon kan bä Gat Macar, how are you? Ŋän in kuɛn dee pany Gat Macar, ŋän in tɛt pany ŋän go̱o̱r kuɛn. Di nyam in an in go̱o̱r ɣöö bä kuɛn kɛ dɔ̱ŋ bi cie man ni ba ɣɔk ba kɛ yuɔth piny mi wa but nɛnɛ. A gualɛn in bi ŋä represent, wur yal a Gat Macar kɛnɛ wur in cɔal Puɔt Kaŋ wa bu nɛy ti kɛnɛ kä ti kɔn in bi ti kuɛn dɔ̱ŋ bi kuakä rɔɔdiɛ rɛw. Ɛnɔnɔ, comedy mi ca lɛl, comedy ni kɔn ŋuan kɛ lɔŋ. Kɛ nya yaŋ kɛnɛ dhol tɔt kɛ nɛy di nyin ŋuan ti lat kɛ comedy ni. Ɛn comedy cieŋ tɛkɛ positive kɛ tɛkɛ negative. La guiy ni cu la guiy ni negative ti thin la guiy ni ɣöö what is the message? Comedy mi ciɛ jiɛ ca lat ɛ ŋuanä biɛ jiɛ what is the message? Message in latdɛ ɛn comedy lat ni luŋu. Ci bum ni ɣöö ci na kuëth thin ci na ka thin cam lɛw change ɛn. What is the message of the comedy? Ɛ jɛ ɛnɔnɔ. Dhɔran kä Pangak, bä loc bä wä kä news, wä cia ben good, thank you, mɔŋ kɛ thɔm cia ben cia ŋuan, ni kɔn cia ben 100 o, 110, cia ŋuan. Gat Kutey kä South Dakota, kɛnɛ Nyalɔw, they are the contributors of our community, the Nuer community, John Kutey, kä South Dakota. Ɛ ram kɛl kä contributor kɛnɛ Nyalɔ kɛ good contributor kä community kɛ good contributor kä organization IO. Wanɛ mɛ Gatkuotei ca kuany la kuɔr IO kä South Dakota. Gatkuotei cɛ rɛ mi ci jɔn ɛ wal congratulation ŋäcnɛ lɛ lat mi di̱i̱t kä IO bɛ cuɔ̱ŋ ɛ di̱i̱t. Congratulation kä ŋäcnɛ bä mänɛ wä te Nyalɔ tɛ kɔru ca kulɛ wen nɛ li kulu rajul azim wara imra azim. Nyalɔ cɛ lat mi gɔaa cɛ lat ko ni bi Gatkuotei nɔ nhial a Nyalɔ. So ŋän lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛ wä nɛ Gatkuotei cäŋ bɛ duɔr jɛ la ba Gatkun Kuotei cäŋ bɛ duɔr jɛ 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 kɛ ciek kɛ kuɛn mi gɔaa la jɛ jɛ kɛ wä ciek kɛ ca kulɛ ar jɛ laf li kulu rajul azim wara imra azim. Kä Kobɛ ca na kɛn kɛ standby wa kä news cɛ thuɔk kɛ thank you ni kɛn kɛ lɛr kɔn kɛl. Nyɛrɛ Utah kɛ lɛr kɛ malɛ bä kulɛ wä kä news Nyɛrɛ Utah lɛr kɛ lɔŋ lɛr kɛ lar mi di̱i̱t. Kɛn kɛ nyɛ daŋ diɔk kɔrɔ lakin leny kɛ nɛy di jɛn diɔk. Kɛn kɛ nyɛrɛ daŋ diɔk kä Utah leny kɛ nɛy di jɛn diɔk. Kä South, kä mi cɔal Seattle nyɛrɛ da̱ŋ rɛw leny kɛ nɛy di jɛn rɛw. Ca go̱r ni nyin ŋuan, ca go̱r ni di 30, 40, 50. Kɛn kɔn in dee la contribute kä nyin nuɔrɛ nɔw. Nɛ kɔn ti kɔn in lät cäŋ kɛ ni da̱ŋ wäl da̱ŋ dhiec mi lät kɛ lɔ jiɛn kɛ liw, ɛ lät mɛ gɔaa. Wanɛ kä news kä Kobɛ wanɛ mɛ, ŋuɔnɛ gɔaa wanɛ kä Kobɛ. Ŋut ɛ thilɛ hujum mi ci ni cop, but kɛn jäl wur in cɔalɛ Tay Dɔɔr, jɛn ca kuany jɛ ram nan bi wänɛ jɛn, bɛ wä, bɛ ko̱r mɔ bɛ naŋ. Bɛ ko̱r mɔ bɛ naŋ kä Kobɛ, but na kɛ ready, ŋuanɛ kɛ ready kä Kobɛ. Kä kui̱ mɛ, kä kui̱ Pangak thilɛ cabakɛ, ka ran ka ɛn ji̱ te ram ciɛ yɔr kɛn pa guer, but ka ran jɛ, gueth nan kä wun kur thɔŋ mi thil ram ji̱ ko ca cabakɛ, ca ga. Ŋut dee thilɛ news yɛ jɛ lakin diɛw jɛ gɔw kɛ gar according to position ti kɔn nɛɛni gar a gɔw kɛ kä wun kur. Wänɛ mɛ kä Bentiu tɛkɛ yaŋ mɛ kɔkɛ, yaŋ mɛ kɔkɛ, yaŋ mɛ go̱o̱r dap. Yaŋ mɛ kɔkɛ, yaŋ mɛ go̱o̱r dap. Nɛy ti kɔn la bɛl nɛ ji̱ Bentiu, bɛl nɛ Bul, bɛl nɛ Lee, bɛl nɛ Dɔk. Ɛn cɛ na bi bɛl, bɛl anɛ wunɛ nɛ yaŋ kɔkɛ kä Bentiu. Yaŋ kɔkɛ kä Bentiu, bia jɛ ŋa̱c yɛn nɛy ti kɔn, mänɛ gaat Bentiu. La ri a rɔ̱kä mi wee tekɛ mi wi̱i̱ tuɔɔk bi contribution dun bɛ te raar kɛ ɣöö yaŋ kɔkɛ kä Bentiu, yaŋ kɔkɛ kä Bentiu, Bentiu cɛ bi tekɛ 2 week, 3 week kɛ naar yar mac kɛ 1 month. Yaŋ kɔkɛ kä Bentiu. Liɛŋ nɛ jɛ anɔkɛ piny. Ca jɔn yɛn nɛ bi na nyieny nɛ ikɛnɛ nɔ ba lakin kɔkɛ yaŋ kä Bentiu. Anytime dee Bentiu dee yaŋ dee la kɔk thin. Kɛ ɣöö nɛnɛ tɛk agitation mi a lɛl kɛnɛ kumɛ lɛl agitation, lɛl jɛ kä Bentiu, kuɛ ji̱ Bentiu kuɛ kɛ agarɛ kɛ thoŋ nuɔrä, kä diɛ wä jɛ, bɛ tɛkɛ agitation kɛ ɣöö ɛn governor ɛ nani ci ben mi ca nööŋ wɛ kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ guiyɛ rɔɔdɛ, ɛn gaat ti kɔn tekɛ Bentiu. Ciɛrɛ kɛ mi derɛ kɛ opinion. Go̱o̱rä bɛ rɔw jakä nyi̱i̱th. Ŋuɛn mɔny tuil go̱o̱rä bɛ rɔw jakä nyi̱i̱th kä Bentiu. Jɛn wɛɛ kɛ bɛ wä la nyi̱i̱th Bentiu. Jɛn wɛɛ kɛ bɛ wä la nyi̱i̱th kä thil ram bi ɛ kuath. Jɛn bɛ ila kayɛ. Tup kä ciɛ bi kuath. So kɛnɛ governor kɛn di nɛ kɛ ma päth nɛ kɛ tëë kuany. Ŋuɛn mɔny tuil jɛn ɛ nyi̱i̱th. Cɔl rɔ jɛn ɛ nyi̱i̱th. Mɛ bi nuɔrä wä cam. Kä nuɔrä thikɛ laŋnä. Ba diɛ wä jɛ a i̱ ɣöö tɛkɛ laŋnä. Diɛ wä jɛ lɔŋ a i̱ ɣöö kä Bentiu tɛkɛ carä ko laŋnä. Kä ji̱ a i̱ ɣöö diɛ wä jɛ ba tul nyi̱i̱th, diɛ wä jɛ nyi̱i̱th mɔ ba tul cɛ bi tëë guamä bäär, ka nyi̱i̱th ka jɛ tul kä Bentiu. Jiɛn dee lar yɛ ko̱ni ci ku gɔaa bä. Ram mi nan ca ku no̱o̱ŋ lap wun nɛ amɔ kuɔ dee na kä Bentiu, ɛ wur jäŋ cɛrkɛ mi ca plan kɛn jaŋ thilɛ ram mɔ nuɔr ba nyuɔ no̱o̱ŋ kä Bentiu. Final news tɛ gaat kɔn ti na̱kɛ yɛn dhɔli kɔ la jiɛc yɛ final news liɛŋ jiɛc gɔaa is very important. Ca gar kɛl cɛ post kä social media yɛ jɛ kä ŋä lakin dɔ̱ŋ cia jɛ. Cɛ jiɛ bä kä social media tɛ ram mi yɛ jɛ kä jɛn cɛ jɛ ŋä ba ram mi ruac. Ruac ɛ kä Libya. Jɛn nɛ nɛ duɔ̱ɔ̱p nan mi jiɛc kä Jubɛ yɛn nɛ kɔn te kä Jubɛ la jiɛc gaat kɔn te kä Jubɛ la jiɛc wa kɔ Libya. Gaat ti ŋuan kɛ kɛ cop. Gaat ti ŋuan ti kɔn ci na wä kɛ duɔ̱ɔ̱p a biɛc gaat ti ŋuan ca kɛ nä. Riw na ŋuan ni ti kɔn ca nä kä wunä. Ŋuan ni wun ti kɔn ca nä. So min dee lar yɛ kä nyier ŋuan ni nyier kɔn ya kap piny wun ya kä ga jakä mänä kɛn. So jɛn dee lar yɛ nyier kɔn la jiɛc yɛn ti wiakɛ duɔ̱ɔ̱p Bar Ghazal. Cuɔr lɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Bar Ghazal. La dol kɛ yio̱w cia yɛ dol mi ti kä Jubɛ kä dol bi kä dol. Amanɛ wä ci ruɔdu luɔ̱ŋ kɛ bi rɛ jiɛ ticket. A jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Ca bi yoni yɛ duɔ̱ɔ̱p ŋa̱diɛn ni gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ca lar kɛ ni kɛ. Duɔ̱p ca lat ni kɛ bi ku diɛɛr bi ku guiy thi̱n ji̱ ram nan go̱o̱ri wä ca bi jiɔni ji̱ duɔ̱p mɛ lakin duɔ̱p mɛ cɛ jiɛ nakɛ na thi̱n. Duɔ̱p mɛ wä lip mɛ wä kɛ duɔ̱p bar kɛ dhɛl ɔ wa na ka̱m piny. Dup ɛ wänä mɔ wa na ka̱m piny ɛ dup ɛ wänä mɔ. Ɛ ji̱ Abiɛy ca wä ji̱ Abiɛy kɛnɛ ji̱ Biɛm Nɔm tëë ca rɔ bar kɛn nɛnɛ cuɔl kɛ ji̱ Biɛm Nɔm. Ji̱ Abiɛm Nɔm ɛ kɛn cuɔl kɛ ji̱ Abiɛm Nɔm tëë kɔn ɛ ca tëë ci yiëth kɛ bul tëë ca ɣɔk bul naŋ kɛn kɛn ba kɛ cul ɛ kɛn kɛ ka nuɔrä. Nuɔmɛr ɛ ji̱ nuɔr Pangak ɛ ji̱ nuɔr Nasir ɛ ji̱ nuɔr Kobɛ ɛ ji̱ nuɔr kä ŋuan nak kɛ ji̱ mi ca ji̱ jiɛ kɛn ja̱a̱ŋ Biɛm Nɔm. Ja̱a̱ŋ Abiɛm Nɔm jɛ ni juc jɛ ni kɛ mial rɔɔdɛ kä Bentiu nä. Ja̱a̱ŋ Abiɛm Nɔm. Ja̱a̱ŋ Abiɛm Nɔm nakɛ na kɛn dupɛ kɛn ca rɔ gaat dupɛ kɛn. Mɛ ya ŋa̱c ɛ ji̱ nuɔr ba yina. Ja̱a̱ŋ Abiɛm Nɔm mɛ ca ŋa̱c ɛ wä ji̱ nuɔr ba yina. Ja̱a̱ŋ Abiɛm Nɔm mɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ nuɔr ba yina. A jiɛ nan lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ min bia ŋa̱c. Yɛn gaat nuɔrä ti diaal ikɔn. Yɛn gaat nuɔrä ti diaal ikɔn. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ nakä gaat nuɔrä dup. Please be careful. Bia ŋa̱c ɛ gaat nuɔrä. Ɛ nakä kä dup ɛ kɛl mɛ bi kueŋ lär ɛ tëë kä dup. Ɛn ɣöö gaat nuɔrä nakä kä dup kä kɔn. Go̱rɛ ɣöö yɛn bia du rialikä. Bia du rialikä yɛn. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö jiɛc mɛ wi̱i̱ kɛ bi jal kɛ jal mɛ gɔaa mɛ ŋäc ci ɣöö ci bi lɛ wä tekɛ riɛk. Ɛn jɛ ɛn cɛ cop wi̱i̱ la̱t ɛ ci wä kidɛ cɛ thuɔ̱k bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl.